Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi dengan saya Uyun di channel Juara Missouri. Saat ini saya sedang di UBF ya, atau Uyut Farm, dimana ini salah satu hobi saya yaitu memelihara burung. Saat ini saya akan share teman-teman bagaimana cara merawat atau memelihara burung murai batu ya, burung kesayangan kita. Dari mulai ngasih makan, membersihkan kandangnya, sampai memandikannya dengan keramba. Untuk mengetahuinya, tonton terus video ini sampai selesai ya teman-teman. Mari kita lakukan.
itulah tadi teman-teman, bagaimana cara merawat burung murai, murai batu, murai kesayangan kita. Tadi udah sama-sama kita lihat bagaimana cara ngasih makan, memandikannya, cara masuknya ke keramba dan keluarnya juga gitu ya. Saya tunggu komentar, saran, dan masukannya dari teman-teman. Tulisan di bawah di kolom komentar. Insya Allah akan saya balas satu persatu. Dan untuk kemajuan channel ini, saya berharap teman-teman mau like, komen, subscribe, dan share ya teman-teman. Saya cukupkan sekian video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.